Musasi ya Afrika umelone wasua evinda ya kukwete ya mavonde na wakamemeka kama visa kalao kendete na kalaka tuango etio kambani uonde ka mutongo itiviva nevala tukwete ya mavoma uo mavoma ikivye mavoma kele mavuti mombani tueni andikima mavome na utui ka wa umbania na unyaicha wa mavo tuatendini wa metandao ito emekuwa mukanili eti mutongo itvke eti director mwema tutumete hashtag vilingi wa mavo nyine tawa Steven Mwema nina ukethia na nodhocha nikenda kumanithia kiokoni cha umundi. Mutalatala wa kuvindua katiba kuisila BBI waseviwe itina wawiwa na wakati wa Musumbe Uhuru Kenyatta na ndongo ya chama cha ODM Raila Odinga wiwa na ula uvatisi to the handshake mwaini wa katatu mwakani wa ngilili ne 18 na wiwa na ula waitie uumwe va Kenya wala niyo uwa BBI ni withito na chalo kiasa cha kuvitukithia kwiki wa mwalio kukatiba kandhino ya Kenya wala niyo uvitukithitwe mbungeni si akaunti na unena ni muvyundhini wa mbungeni nene kilungu cha walanio kila kitia litene kana yikiwe mwaliuku yu walanio wito andhini ya mbunge ya Senate na umavu indi nunengelele kula kwe Musumbe Uhuru Kenyatta ula kunengelele kula kwenzama ya univani na mivaka IEBC nikende sovye kula siya mawoni mwandikito wa mavoku makisioni cha Ilovi Benjamin Mwaka niwe ukutuvingwe ya vilingi wa mavo kiokoni cha umundi. Utetu wa kuvindua katiba kuisila mutalatala wa BBI nuna vyuvye na waimba munochu mwaniki kavindani kala mbungi ya kati ina vitu kitasia livoti ino. Utetu wa kula sio kitasia usumbi, utetu wa ivalo na siama na uo uineti loitina. On behalf of the people of Embakasi East constituency, on behalf of my wife and my children, I vote, just shut up, Tanga. I vote yes with all my body parts and organs. I, William Jirjir Chepkut, Member of Parliament of Ainapkoi constituency, was in Kishu County. Because we were given 3 constituencies interest, I vote big yes. Safali ino ya BBI ya ambiye na ukolanya wa sai milioni umwe katika tuwa mwai wa 11 na wa 12 kui mwakani mvitu yati wani sai ino kunengano kwa IEBC matuku kenda mwai wa 12 mwakani mvitu kila chati ye itina wabau ni kuthungululwa kwa sai ino kui matuku 10 mwai wa mbe mwakani u itina wa sai ino kuthuimwa mutalatala uu ni wanenganiwe kwa mbunge sia county kui matuku 19 mwai wa mbe mwakani uu na itina wanengano bunge ni akati vala unanena niwe kwichumwane kivitu yu bunge ya Senate nilo itiele kunena nisia mutalatala uu kui wakeli chumwane ki. Under this BBI, when it goes through, Mr. Speaker, we are going to have an inclusive government where we are going to have a president, we are going to have a deputy from another community, a prime minister from another community, a deputy prime minister from another community, another deputy. So that, Mr. Speaker, I have to see the face of somebody I think is my person in that government, Mr. Speaker. Kuana na kalenda ka utongoi munene wa BBI ni kanazama ya kuungamia nyumbani ya IEBC ilailete kualanya kula sia maoni katika toa matuku thandatu mamwe wa kana mwakani u kuvikia matuku thandatu mamwe wa thandatu kui mwakani u. I, Joyce Kamene Kasimbi, deno kula ya BBI bunge ni akati kui wakana katika toa mbunge na nama akaunti ya Masaku atano ni makonie kula kuitikilana na livoti ino eli male ya 10 ya muungamo wo vala umwe niwe unale andile nayo. on behalf of the people of Machakos County and for the prosperity of this country, I vote a big yes. On behalf of members of on behalf of the people of Yatta, I vote yes. Kati wa yumbe o nde mwonza ma akaunti ya Makueni onde ni mana kunye kula kwitikilana na livoti ino. Ayumbe mwonza katuwa na nama akaunti ya Kitui ne momana kunye kula ya kwitikila indi umwe evadhulana na iseso dhiu. I, Jessica Mbalo, MP Kibwezi East, on behalf of the people of Kibwezi East, I vote yes. I, Deputy Mwalika Boni, Member of Parliament, Kitui Rural, I vote yes.
despite not agreeing with Schedule 2, on behalf of the good people of Kitui Central, I vote yes. Kuenana na maendekethio mali vote ya BBI makuseo vile mbunge miongo mwanza ni kana kaunti ile cia Ukamba nizo cikuneka na ile mbunge vala kaunti ya Kitui ite ukwata ona kimwe ilovi ikwata ayumbe 16 imbia na ya Mombasa ikwata ile mbunge 3 imbia ndilivotia ikumbi ya siasa kuma vamusini wa ilovi nito Benjamin Mwaka tutakuwa na hizi vitu na indi tuyuma kauntini ya Ilovi tuthe mpaka kauntini ya Masaku. Kavinda kama skulu imeovingwa muthanyani wa umuthi yu atandithia sokoni wa Masaku nimeweta kana biasala sio sinthe uvathukani na undu mekwikwatasya ivinda yi ya kuvingwa skulu. Atandithia nimeweta kana undu andu mosu wa ndukani sio ivinda ya kuvingwa kwa maskulu yumekala mana na mayena maku mathoesya. Daniel Mwongela mwandikitwa mavoku makisioni cha Masaku no thoki atandithia na atumbanisya livoti vweno. Sukulu yekwatiwa kuvingwa muthani wa une yu atandithia ala matesa mavuku na ala methitwo mesilite ivindani yumu ila sukulu siethitwe siembinge nimaelesya kana ona yu maina wikwatio nundu imakusia uoleku wa andu ala meulika matukane ya kuthoa mavuku ya thinzi na no matimanga itutavinga na kuma vala sukulu ina vingwile kwembwenge a challenge sia vingwo kavinda kakuvi vingi twengi na expect ya biashara ipik na ya leo peak anokuona to munzi twe matuku kenda no ni ciana ni cio kete school peki no twimbo ayo kitawa back to school na kithia wa 2 to 3 days before opening ayo tolo nukuona customers iko kwina maumu maingi you to expect ya muthenya to munzi customers simbo cibitukania abantu momone imwe yo wa mavuku ingi tolamu lakini tio kuona ona akukuiwia atandithia ni maelesya kana utalo wa sei ala mekumbania ciana cio kusyoka skulu nuthete muno na maundu maendea na kumu ni matona kulasimika kuvinga mawia a mautandithia mavuku na kulika utandithiani ungi Yuko na maumu customer ila tueva na sio atwalinga that like a quarter vindela corona targeted kwa customer. Get their average per day, you can get 100 customers. Nowadays, you get 30 or 20 per day. Kuwa compare with the sales are very low. Ndo na vindela ingi kwa kumu wewe maweto hospitality industry, transport industry, lakini modio kana to ina industry ingi ya bookshops, stationaries, anoma mu the mbozi silikali ndina malilikana muno. Utumikulie tulilikane na kembo batonye kondula manana enga na grants to hospitality maconsider booksellers namo asi ni maelesya kana mena ivinda yomu kumbania ciana cio nundu mathoa masindu ila ciendeka maskulu ni mambatite na imelasimika kusakua kuthoa leu kana kuthoa mavuku na bookshop ya mavuku ni mambatia muno anono wathe na wa mbesa wethe ya mundu aile kwoso kila ina chona thano vuku yemwe kana wethe na wasove atapeza rongi totonga ciala school matho wanethe amambatie muno wethe acia yengi baito na kwa 40 kwa ule ona ciana ciendo na mabugala mezo magetio kawate ciala ngetita uongeleku wa koti na biasala cio kulikilwa ni waweta takuo kuthothe kuvaluka ku kwa biasala ithi cia utandithia mavuku na vamwe na wambatu wa mathoasu Ito avini iwe mwana serikali mundu ne yaosie we uonle wa mavuku ne twa mavuku ne ga kila kitu kwa customer ile tukwata nini nivyo gethe ona postaini we parent ni problem muthina ta umuthi musiu wa Masaku withia ucie aciai na maniwa ala mekwiyombanisya kusyoka skuluni lakini kwi umuthi ni usenyo munene nundu tauni ino kwino nyivu wa ciala meuthoa sindu cia kusyoka maskuluni ona maniwa maikuoneka kauntini ya Masaku Mutongwe TV yakwa sitwa ni Daniel Mwongela ni muvea Daniel Mwongela nondo wa livoti yesu ya kuya kisomo otoma ndo ni ma kisomo
yu atavania maovo musio kuyangalika wa Kibwezi ila kaunti ya Makueni ni makulia si mavikia na kutunga siana sio skulu ivindani ye skulu si kwate kuvingu wa muthenyani wa umundi kwa tamu wa katatu atavania maovo musio ni makulia asi kuyova kavyo kuli kwa vya siana sio ofisi nikenda wisethia ni mavikia na kusoma mwandikito wa maovo kuma kisioni cha Kibwezi kaunti ya Makueni Kennedy Mulinge tutandenge wezu ndongo isia makanisa kifatha kwenye vaki Kibwezi kaunti ya Makueni kwa mundene siumia wito kula kuyasima tongesiana sio skulu na ila sio vingo kwa mbesi yaone kwa tamu wa katatu na maeki ametalatala na hali mwanene mama skulu yaondome mina fees vindane yo kwa tuona kunikia mwana kumana wa COVID-19 wito wako kula kuyasini kana inondo toida meonda kana ngombe shoti ya siana no sio kutunga siana sito skulu kwanza yonde utambete kuweka maundu alangi kumekishwa kana kakweka shoka skulu nondo pata kisomo kana ukaina future kwa waka kosangwa kosaleu lakini kaidi skulu nondo ni skulu nisiko vingu waone no kule wiruta kanisa kila msia nenge mwana asiko skulu ananga ni mono kumanda office kila kingi no to nonena na mwalimu nikanokethia ni mwana ni wa mwana ni wasoma mwana ni wekala skulu na kaidi ni cheta musi ndongo hii nena nasi kulia nene mama skulu masa wivala siana sio dhikwikala sia soka skulu kwa kuvonda waya kuwa tulinoka na fumigation ya kula siana ikoma na ilasi nikana kuikithia wimo wa mwe wa siana ilasi maskulu wito wambe ne kwamba kukolia ma principles with the enema kuna na ma sanitize the dorms na environment la siana sikudisio ka skulu nondo siana sumete kundu kweke batokani na kamuno ukwate wa either kai na yokuma ko kanaka kwatu wanzia nombo sioka na public kwa uti yokulia kendo chambe ma principle mambo prepare kula kana sio soka with kana ka isioka kasioka bandu safe oinge ne makulia ne mama skulu mo mesia sei na maimenanga ivinda ya 10 fees na makulia sei na mometho me kiku kuivani kwa fees corona ni anangi economy yetu pati mundu yu acha wenacho kote kula sia mambo u receive siana skulu na mainenge asiayo ibinda yako yoyombania na kemo sia nawe binda yako yoyombania idea yoyombania nikana kasoma kwa tuta na binda yako mesia asiai na mwasema dama faithful okweva office inge ne makule serikali yani sie watho wako ngelotala wa ivela sia na maskulu na wengi inanga na mbesa maskulu ne kana ila asisi akangombinga inge ne kana kusia kwenye kwa wa COVID-19 inge ne makule serikali kuikithia kana kila kana keo soka skulu kena mask ne kana siana sithe sinzove ku masukulu ne responsibility ya serikali ku make sure kana kila kana iketa mask ndio wana tutumete background message kibatokani na message bone ko straight kwa uba keta pena paketa benzi ya serikali tono mande asiana mwana na nzia ya ukwata maski na sanitizer ida ne ayonze yalanzeo nundu serikali itu ni athie maskulu maitu kunenga na desk kana ibila sianie nundu wa kusubia social distance ya situ ningu makule ni kana hivi nani isiana sisoka skulu na kuina muiso wa kalinuka la kyo wetwa ka Indian corona kyo likandi itu ya Kenya with the situ na sina desk sianie na mainenga na maski na asa mai make sure kana ni kwethiwa na ni mapa state kila chaide ni kenda with the ali umaitu maina thini la mekwanda sana itu school Kennedy Mulinge vilingi wa maovo. Alright, toa tani sina maovo ma kisomo tuthi ndini wa maovo ma uimi nondo mukambani wesinesa kana nima ni uli wa ukwati wa ukamba aimi kuya kwa chai kauntini ya Makueni ni mayovete kavyo kule 10 na maswani ya ma aingi kana ukamba ni ndhi ya monao ila itauma kindu mwandikito wa maovo makisio ni chai Kibwezi kauntini ya Makueni no tembeye athokea aimi ama kwa chai na atumba nisia ngewaje mwanya 11 sitwe kuichau kwa chai ni wakilungu kicha kele nene koma nina mutaalamu wa uimi na maundu manda wana ola kwisila unene wako na kya waisi kana uimi wako ngithia va kwa cha irrigation scheme na uimi we vaita kwa mwemi ulawi na uimini wake uimi ya kwa cha ni museo na kulingana nondo ni sia miagelane na imaba no uimi we na faida mundu ena knowledge ya uimi na utu ena knowledge ya uimi kwisila kwambia mbanda kusobya mionda mbanda
utumi wa ndawa na fertilizers. Kumana na kwitha aimengi matume yanzia kwenza tumetaonekana kulita kiume undani yo kena na mutaalamu onekana kiki kituma amai makisio kinini kwikela matona kwema matumite utaalamu wa drip irrigation. Kwa jiru irrigation scheme nete scheme isu ina over 500 acres na ukekeza ya faro irrigation na drip irrigation taile mbatema around 1000 acres kekatema na drip irrigation. Kitumi niki aimi ni mailete kwambia kutumia utaalamu wa drip irrigation nundu nimekuivetangana na mawau alama nyaika wani kiwe kuma mundani umwe kuthi ula ongi keka ite kwata wimi wa drip irrigation ye fair na ne kutokelia muno nundu mawau tasuma kusambazwa ni kiwe tembatitena kuma mundani kuthi ulongi yulu wa mawau alama kwata mimea mutaalamu ono wa kulia aimi matono somethio yulu utumi wa ndawa na kuvindonya mimea yaani crop rotation. Challenge ke chaile mbaki overcome kwesela kisomo kusometwa. Yaani andu amambe usometwa kuhusu mbe mambo usometwa ioloa uimi. Mambo usometwa ioloa crop rotation usometwa ioloa chemical use and fertilizers. Mawoma medudu muno makosi yani kwembwa muemi akuna ndawa tu eka oso ndawa sto ende tokuna imingi moza ndawa maende tokuna maenda au manakana ndawa ezo betwe molecule yeba na mududu wenda kuwa wani molecule yeba kwa aimya ingi membwa amate na knowledge ya chemical use ni wathuthia aimi kwika ukunikili ulo mimea ila ina soko matana ambao vanda nekana kwesiania na kukwata wasio kumana na kukosa kwa masoko kana thoa museo aimya ingi challenge kila kilikane kwembwa muemi eka aisilia kiloko bana nesila cia soko yenda chao na ila wesilia kiloko banda yu oka okomana na challenge binda ya kuthozia nundu atwa soko keza ithi ya soko binda yu kindu kiki ikwendeka aya muemi ni wailo mana kulinga na season cia binda ukeza ithi ani weze season ina kindu kinaigwa kembwa akikisio oyundu tona ubanda melon kwa wingi wakati wa nundu kana winda nundu winda kwembwa akwe kuthitu kwa melon ndenda muno ibinda ya mpepo kila kiboni maile ambao mana soko yenda chao na mbali na soko yenda chao mamane na yo season imbwa ili hata kulinga na mume lo kubanda wakati usu kukwatana vamwe kwa aimi na kuvanda mumea umwe kwa vamwe evinda yemwe ni uthuthi ula mutaalamu o myakula kwi aimi makisio ki nekana makusi athoia la mathoa maosio kwa wingi na kwa thoa museo kila kitona ku improve kwa chei na imi makwatanite pamwe makai makendo kimo kwa wingi kendo kitona otoma mwemi au mabaza akoka kuthoa ba nundu for example ni ubande na no isa ina market na ni umya kilo yana je inana yune umya pro box ilo biyoka kwa bana ni hasara lakini aimiteka kwata na tika umya na kwa wingi to na wete ta FH ba kana pro box yesu ana yuswa aimine ni tena potential ya kumba titona kutazindo zito kwanzela ya elite kusomethwa yulu amemele na metumile andawasi ya mimea ni njia imwe ya kunenga aimi utoni na mtaalamu one wa kule serikali ya kaunti ya Makueni kusilamu vya wa uimi isomethie aimi a kindo kimwe ni chucha kwa ni pawa muimi kwisila kisomo cha memele na mitumile ya matalo ya ndawa yuki unondo yu kaunti ne tona kwa sai karenji kisomo cha mutembo cha aimi nondo yu oyu muimi koreisi issue ya kisomo kwembwa kwebina nondo muimi ailo tongiani wa juta county akoka akasomethwa na yonwa yani umuhimu wa kukwatana na kukuna kindu bamwe nundu niko kwekiana bina na kuthina mbele uimi ni woli wa kwati wa nthi na ni wevende ya mongo ya kwati wa Kenya na kitumi niki muimi walika mundani ikase na uyicha kuoko tumanthe kando Kennedy Mulinge Mutongo TV kwa chei kaunti ya Makueni na niguo kwa kweli ni mane yoli wa ukwachi wa ukamba ni muvya munonondo wange wesu na indi tuyuma kaunti ya Makueni tuthe mpaka kuya Kiswani yani kaunti ya Mombasa. County Commissioner wa Mombasa Gilbert Kitio ni wakulia andu alama konetu na mondo meki vodhukanio dhini wa kuvingwa kwa sukulu maiki thikana ni mati ya metalatala lai kitu ni serikali kusalamu vyani wa uima wamwi kuikithia kana wa corona nduna naika evinda ye sukulu si kuvingwa. Mwandikito wa mavoku makisio ni cha Mombasa Angelina wa Muse enangeweno kwa uliko
Ainena na andiki mamovo ofisini wake County Commissioner Kitio ni wawetekana amanyiwa tamailite kusesewa kila ngaliko nikana kuikithia meusuvioni. Ni waumia witano kuingalisia ukui wa mwenendi na ungamii wa masukulu kuatia mawalanyo ala mekito ni muvea wa uima wa mwenendi makukitana na kunyaika kwa waua ikuwa ya corona siana isi oka skulu kuambia oni. Na tungependa washikadau wote wafuate zile protocols ambazo zimewekwa za shule. Na pia wakati huo tunajua matatu na mabasi watafanya biashara kubwa ya kupeleka wanafunzi shule. Kwa hivyo pia hizo magari lazima zifuate zile protocol zimewekwa. Wasijaze watu kupita ile kiwango ambayo wameruhusiwa. Lazima kuwa na social distance kwa hiyo gari. Ni waongela na kuweta kananga alisio ya ukui wa mwenendi tasialete kuatia meo ila yekito uthukumini wo takukua akuwa matanesie. Kwa hivyo tungependa kuona shule zikifunguliwa, watoto wanarundikwa kwenye magari hapa na pale. Pia walimu na wengine wale wako ndani ya shule inabidi wafuate hizo guidelines ili mambo ya COVID-19 isisambae hata zaidi. Kavindani kauna mo asini makule serikali ntikalungi amanyiwa alama takuvikia kuibabisi nikana kunenga asiye mwanya wa kumanda mbesa. Siana siasioko skulu onetha mundu yona balance aile uneno kindu ukesaithia siana isu ina atungwa musi nundu kana kaka atungwa musi ketha ke banden kwa musi ai na musi yuzu saa isu either atena mbesa utono tunga kana ka wingi skulu afadhali wakaneno kindu siana situ ikekalo ila sine isoma na mwasi makaende na umando kaindo kalama do no mi ukilia bili sia oingi ni makuweta kana asiye ni makunikite muno ni mawumu ala mateto ni wawa ikuwa ya corona na siana hii siokete skulu with the wisi asiai ni mana kuniwe muno ni corona ila ina wawu wa corona nuna kuniando muno wesa hivi ando maina mbesa tendo ngilivoti ya kuma kauntini ya Mombasa nitawa Angelina Muse. Ekali maki sio changa ila ikaunti ya Kitui ni maasia kana kwithwa mena maumu maki maisha ni cho kitumite maendea na kutema makao vathukanu na mwamulo ula wekiwe ni governor wa county ya Kitui Charity Kaluki Wangilo kulea kutema miti. Mwandikitwa mavoku makisioniki Onesimus Chalo nunana nisie na NNDA na ino ni olivotilo tumbanisi. Ekali makisio changa museve Kitui chakate na alane avivya mamaka ne mambisye utandithia wingi nundu wangalamasia mikalile kwambata muno mainena na kisese kicha Mutongo TV mease kitumicho cha kwambisya biasala ona kwithia wakunwe mungu na serikali ya kaunti ya Kitui ni kwithia amwika aingi kuma kisioneki matina wea ona kwithia governor wa kaunti ya Kitui Mwandu Ngilu aikuna mungu uvivya wa makaa ama viwea kugiro nziasi kwa mbeza sithi ago muno ainende iye no bibi makamba adu ambabo no jena ambo kwa takawila kangi bandu bangi na nakanumba na nakanumba esuga za kwithila ne ali kala chini beza ni siadala bala numasia na ali kubya makaa ingi bala na bibi senguni asia kwa tathati alafu na bibia no kana ita sionzi sinjumla na ata gunia mwe na tesa ta ingili mwe na maneli amwika aingi va kauntini ya Kitui ni mambisye utandithia ukumana na wingi wa andu na alame kutumia makaa kutwaisya mikalile yo mevo ene mikawa na ekalima misi minene ta Ilovi na Mombasa kula makaa makwendekana kwa wingi asita masombe bo mwiteka mekwatasia makaa na makaa ni mokie matilo na ila makaa matililwe aweza kwithia asia zumena thina wa kwikati no somethia siana na imaende abandu bangi matonda kumya mbesa kungavana awaembo ngavana natukukulia wike a project kuyo toinikum mutito sombe na mutha usakwithia andu ni makwata mbesa sio somethia siana
na indi ni tukwite wekio nundu wa ripoti isu itena wase musio ne tukwitha indi tui methinikia na nukwitha imekwata nthini wa vilingi wa mavo ula watie na indi o tu county ya Kitui ukani muvyu ni umwe kwa ekali ma kisio cha Mwingi West ila county ya Kitui kana alame ukwate kana matekwate ya metalatala ila ikitu ni serikali kuislamu vyani wa uima wa mwi kusiya kunyeka kwa uwa corona nimekwasa wa matambia mai makimeo Lina Musangi oselela Ukulio ni umwe kwa ekalima musuwani ila sub county ya Miwani Mwingi Othuiloni wa Sua county ya Kitui kwende ya kwatia mitalatala ila ikiitwa ni serikali kuislamu vyani wa uiti ni kana kuisuviana na ikuwa ya corona. Ukulio uu wa umwe ni munini wa chief kisioni kiicha musuwani Bernard Munyoki. Munyoki ni wasekana ni makose waitambia kimia wenenzi alama kwithiwa matakwatia mitalatala ila ni vamwe kuthamba moko, kuikia face mask, kuikala andu matanise kana keeping social distance sivo nzia ingi sia kwisuviana na ikuwa ya corona. Nenda kwasia kana ni kulia andu enenzi ma musuwani sublocation ni kana matie mikakati yonde ila ikitwe ni serikali nundu wa kwisuviana no wa corona ula wina ivyo vingi zini wa nzitu ya Kenya twithie twithamba moko twithie twikia maski twithie twikala tutianie twithie twisanitize moko maitu ila twakwatanga kundu na kundu na indi ngwasia kana alama tukwatia mikakati isu zini wa maundu kana zini wa siathila makwithia na sio sia kuma sia nyanya imo ni makose wa ithita serikali ni tumose atwakali ni kana tuhakikishe kana ni mati ya mia ulondo iwetetwe ni serikali yetu ya Kenya. Oingeni wa malilikani enenzi kana siathi siaile kwithwa na andu aingeni kana andu mesuviane na muimu uu. Munini uu wa chifu enene ya kivaloni cha Tivoi ila wikite mathikoni ma Damaris Kinyambu ula unaina miaka 99. Ngo ripoti ya Mutongo TV kuma Miwani Mwingi Othuiloni wa Sua ni Lina Musangi. Atoi mato mota kuya sokoni wa Nguluni Tala ila county ya Masako ni makule serikali kwisela kula kwa governor wo Dr. Alfred Mutua amakie kondo kwa kwivitha na kumama akisia na kumama ngisia kondo kwa kwivitha mbua na sua ila mende na utandithia wo mwandikitwa mavoku makisioni ki Boniface Mutesia enangeweno kwa withianu. Drivers cia bodaboda kuma musini wa Tala na Nguluni nisumia wito kwa serikali ya kaunti ya Masako imongelele iwanza kwa kumasovisia vandu va kuthiumua. Ibinane ye ya mbua anake maito ma bodaboda twende na unama nundu ila kwa uwa twingenge se matukani maene ala twizine mabiasara mene na ni withia ne muicio munene na nunama mwingi kwa andu ma bodaboda nundu wa kwithiwa ene matukazu ni mogana makatukuthwa makatuya ona nitutone matuyo thothea ungei kana maundu ange mathuku kuri kule governor Mutua mawatholo wathita no ma bodaboda makumakia shed ende na kuikia eke ivinelate yalite eke kiu na tuikule senator waitu Mwandu Agnes Kavindu asukumie shed isu ni kana andu maitu ma bodaboda mege kunama athukumia miasia ila kwa viva muno ni meunyama na ingi ila kwinambua maina vandu va kwivitha yume lasmika kumbania vandu vamwe undula umekianzika sia gukwatwa ni ikua ya corona athukumia itu tuthukumia asuane kwitha shed ila twagiiwe Nguluni ni nini onde twikwatia serikali katwongela ngo shed ugu kethia no twakwata shed nene anana wangi makauma suani ukethia tuthukumia vandu ve mune kila kingi tutoma kulia serikali ni kuhusu thoang mauta ni wambatie muno ithie tubinenge kapio undu tunetha tuithukuma yona wite ya witu ni watheie nthi karama mauta yambata mundu acu namo musumbe witu asicie uko mawio wa bodaboda na nitugaila serikali ya Masako ituonekanie nundu batithati ivya muno isua itwete shedi withia tiva yani tikuania bonti yani ati munene matalava aingi ni matunga muvya kwa serikali nundu ni maikie kunyamaua na ukwati wo ni wongelekangite titungia jambe titungia serikali muvya ni kwithiwa itaikio thinwa
kila kingi tienda shedi ya ila kwa kwembua itethenika muno pese mekalaba ya mukiloya mabiza aisua muno na ila kwa wendo zaidi ite binene itaka shedi nika kwa utevoya serikali twikie shedi. Ngiripoti ya Vilingi wa Mavo kuma Nguluni Tala nitawa Boni Mutisia. Ekali masilanga ila kauntini ya Kitui ni makule serikali emakie malelo kwita na madhayo ma andwala matia wanethayo kumana na kuwana kwetha matatono vikasi vitalini nundu wa malelo kwa nangika. Ekali yani maneni na mwandikitwa Mavo Onesimus Chalo na mamwelezeta uo. Ekali makisio cha silanga na kitundu kila Kitui cha kati ni makuli serikali ima servisinzia ya kuma kitundu kuka silanga undula mawetata methi tumenya mamuno kuthi silanga ila manenzi we kutapa kiwo onduma na kutusia malimo mundani ala mekisio ni cha silanga mainena na kiseseki cha Mutongo TV ni mawetata u mwigali wa mamani tumeagi ukicha basilanga na nzeni thiro itusumbwa muno kwithe tukitumia kwa mwako na inzia ithukitu tiamba kwisila mang'oi maitu ba nundu wa kwata sala ya mitungi na sala ya mang'oi ona kuika ngalu soko nitumitumia kuthika ngalu soko no ithe ari binda muno nundu misila ona kuiki bindu ndutono misila nundu wa ngongoi ti umwe ya kwa ndeya ndutono tusobithia nsesu ithe mawikali maitu mamani kuika ngalu na kuisilanga mesawa. Ekali ameigwa tutamethitwe muisioni munene ila makwatwo ni mowau nundu va inzia isilangali nikenda kuovosia mathayo mo kuma ngalikwe kuthi ngalikwe bena andu ingi muno bendu moka ungithia silangela iba kangalu moka ungithia indo na indo mbingi ni zitezeke aba no muno nundu oyu ukita ndo ambao wakomana na ng'ombe no muibitukana ni bethe ana thina andu taguo bani bana kwie ng'oi bano iguite mitungi yabaluka ba mwandani nundu wa thina wa nzia ino oingi meseta methitwe methikangala mambingi ila mena mawe tamyako na kutusia leu nundu methitwe mayiba mbesa mbingi kula kwi ala mena ngali kana makasia ila me kutusia leu kana me kutabilwa kivu cha myako na kila kiva kuvi na mo twithitwe na thina munene muno wa nzia ni kwithia myunda yitu yi mukilo wa nzia ino na ila twaina kutusia leu ito nzo mbemba tukita kumanza mang'oi makasia metuthiukisia na kuma amani tukwiva ngalama ya silingi 800 trip imwe yekasia na trip esi yekasia ndo ambao tusia liu akuo kamina weza kwitha waku ngarama mbinge muno liu osu aku yinukiswa ni kwithia ngongo ino siamba kwisela makasia siamba kwisela mang'oi twesilia mang'oi ba mang'oi mayeka njambemba theka mayitanga kuno ndo wa ngongo ino siba silia mang'oi mayilia kwisela ba ithi serikali twenda kumwia kana ni mutona kututethesia ukeza kwithia ni twakwata nzia itena mathina na inecho kitumimo kilia kiocho kula kwi serikali na ndongo isia kisio kii kumase uvisianzia isu ya kuma kitundu kukangaliko sia silanga nebalugete ba mwandani na mitungi na ikabide kegesotilwa mitungi isu yumeile ng'oi kidani akwa na mwene hakwata sara nene muno ya gukose ng'oi yake nikithia nundu wanzia kuthuka takela serikali mutu cia ice mapata ma muthembosu twithia twina mathina asu tutona kuthia tukiwaithia mang'oi maitu na ng'ombe ila cieseleta bana ciobete mikasia na ninino na mulau. Kiripoti ya Mutongo TV kuma kauntini ya Kitui nito Onesimus Chalo. Na hindi siana sia ukuu akatoa miaka 12 na miaka 18 kwa Narok ni sia kwata uvunde sio we mwanya yuluwa kwesi na ndawa sia kumila na kutwawa si nini kumana na uvunde sio u ni kana kisomo ki ni chatoewa ni maofisa mamevyaje kivathukanio va Kenya. Okay, ni gwite wekio nundu wange waisu ni tu metongela yengi yolo wa nzaiko kuya kauntini ya Narok nthini wa kisio cha Seneto na nikanasia na sia 8 tulesi na uku wa miaka 12 kufika miaka 18 ngaliko sia Seneto la kaunti ya Narok nisia kwata uvunde sio we mwanya yolo wa kulea kutoa watene na indi undu matonya kwesia na ndawa sia kumila kisomo ki cheto ko ni maofisa kuma meviane kivathukanio va Kenya.
na indi mwendo musesia nge wesu neyete mathina banini lakini netukwetha tumikwata nthini wa vilingi wa mavola wati ni muvena ndaiya nundu wa kukwatene na kwa saa umwe nthini wa vilingi wa mavo va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba na indi kwa wandela matethesya kwamba ni kilunguki mweyei na mwathimeti na vindete yasa nini siokethetie twithie twinenanisia kila kimathanguni nina mwandu Lena wa Mutinda twithiane itina vindeta yasa. Solo Rhythm Bez Idhembe Moyo wa wadhi Mbelekanywa nonge Kila wa kuambelelia nginya wa katano va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba andika ngone ya kukana netwa kuadha kilungu kitema ila chamba dhisia benga ki ni kinene ikwatile sa ulume nduka koloke ni chavya ngwatelo kila wa kuambelelia nginya wa katano kuambia saa 1:30 nginya saa 11 va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba Bayaja kitembeza Isoichacha Ndio maana misina pupa ya maisha kweli wa mundu aweka nango imwe atasukumitwe ni mundu asukumana navyo nginya ukesa kumilia muthia ambie kwina nekana kanini lakini nyakwa ndamanyaka na ikinengo uba etawa Timothy Mutesia 1DC ulawe inengo mingi pio kumaba ukamba witu nyeto wako ketio bela tafadhali nekala ongina ukesethia my mom weto ni wowe mbawambe wito na kemba wenda kwina wa gospel waleta kwema kitu chambe umutangi ndarau sana amenifika koo pia lakini siku moja watanivulia kofia ndu tuwita kinengo kitumia wa kwanza ya mbinge kwa mandhi wa mbesa kana kwetanithia ukamba ni nthi ya inengo kivathukanio twangelekanio kwina ilano kakuboya nienda tataunzungia tunalia kwa sababu ya corona Mungu Baba kusola kusemba na inengo ingi mbingi iloele kilungu cha inengo kila wa katano kwambia saa 12:30 cia weyo pa Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba Mowau maende mahali ukete na ivinda na nzeve kwi mowau alama etawe ni mawithululuko angi makakwatanwa na ve ala mundu siawa namo kweli ve mowau matoneka mwini wa mundu ona mundu atwa sivitali kweli kwi wau wita wa kuowa kilungu cha uiti nikila wa kuambelelia kuambia saile na nusu cia wiyo pa Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba kuvitana na kuvitania ndeto ni kindu cha kawaida andone kila kitakomana duniani no siema na ethi wandu nimeukomana no nginya makalanie kwanzia emwe kanenge na nicho kitumi miao ya seovigwe saingi utonya itha uvitetie na saingi utena mavetio nutonya kuobwa nundu akulea kumanya nzia cia kwitetea ona utema vetio
lilikana kuvetia utesi kuituma utovwa kotini nuseo ukekala wisi ila wambea kukila muvaka. Wewe nipige picha haina shida. Utaona utusi yote. Tukomane kilungune cha usili kila wakatatu kwambia saa 12 na dakika 40 cia wio pa Mutongo TV ngwatanio ya mukamba miao na miamulo kwatiwa. Katino kaseo kukamwika katino kaseo tia kwenu nawona waitengulu ni matwana akamba ni matwana na mutwano wa mukamba we awilio mwana kene we ania watu ikandele azawi twate mundu taku ndele takwa yuni ndele akamba yuni ndele tuimino kilile to bikino zito yake dhito twaisi kidhito ni musema ukweli sema kweli na ukulia ingepea ndui mekwatithasia mundu usu ni wako wikite makosa nundu nigeta ukwilila utuweke niwe na wele ona kindi kilwesi na ndo akiona na meza aniaende ingeiwa inge ya tu ende eza iweze wikaundu mwe ambao wekanduka ndo inga notiwa yangeona. ya Kenya isikie muno kwa maundu ma utalii. Utalii ni wete ya Kenya mbesa mbingi na kutethesia wiana wa nthi. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Indi itina wa corona kulika Kenya, sekta isu ithitwe ingu ni kumuno na andu aingi kwase mawia. Sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii. Kisese cha kucha Mutongo TV ni tutambukie kisuwane na kudhuima maundu ma utalii maendeye. Mahoteli ni mavinge, beach na sio ni ndei. Asimama visa na moni mautata. Ano na changamoto mbingine kete wajike taka kota na to imaka koka kujute ina bandu ba kwegesiana situ wana twenda musaada. Komana nake Adelina Musee wakele wa matuku 11 na wakatoto wa matuku 12 mwiyo wa katano saa 1:30 cia wio na saa 3:30 cia utuku aikwete livoti ya utalii wa wia va Mutongo TV watanio ya mukamba. Ukeja na nauga uchandini wa kilungu cha dhambala la mudhani wa umundi kilewete wa ninye Veronica Siobua na mutai weitu ulani Reverend Grace Kalama kindu kingi wese ukakule mwitu witwa nikaenda ngoma sie nundu ewe kibeti tukienda ansa na mutumia su wenda anza ngosea na nicho kumituiba aende tu tabia itumi nikendo sisi othalani usije nikendo wani usije kitumi chaku nikiva Kwa bikia na kuiva ikia biti ndani kuugo kaluka seo malimume kuogela dina mwini Nionete maondo na nienda na vile nienda kwa Asia aume naka mombi tukiva tokani ninga na thina waka ni kwatwangwa ni kwegwa kwita wakwegwa akani kwegwa na ume ni kuona ndeto ni ile akani thina woni kwegwa utawaija mundu mukaba yondo Ni muvya muno munda musi Mutongo TV ngwatanio ya mukamba nundu wa kwiloela amuka wina kwa Steven Mwema
na mwandu Lena wa Mutinda nikenda tunengelelie kila kimathanguni kiokoni cha umundi na ndi twisisia ithini wa ithanguni ya The Standard ngewa ila inengeto witu ni why BBI is a do or die for Raila, yani ni kitumi chao kana BBI no nginaivete kwa Raila Odinga. Raila Odinga ambaye siasa tene endini wa chama cha ODM na akethania mwaka wa 2018 akethania ena musumbi Uhuru Kenyatta na mwelaita kwa kisungu the handshake nikenda ndi wisethia siasa nesi ambayo kwa baini bandene wa Kenya na ni yatengwata ni okou pe na mweta wa legacy nikenda wisethia Raila Odinga ni watia legacy ni lazima kiusukumie na kiwaambie ena musumbi Uhuru Kenyatta cha BBI kivikie na kuvita nikenda indi wisethia maundu make ni mathinesa nevende na kwisililwa kana Raila Odinga wa chama cha ODM noto na kuritaya kuma siasani mwaka ni utwendete itina onyuvani wa ngilile na miongwele na ile na nikenda indi mwikalo wake wa ndini wa siasa wisethia ni waritaya ena usio ni lazima ende kiosukumie cha BBI kivikie na kuvita wasisia ngeweswi ndini wa idhangu ya nyanya lai kuelezea niki ni lazima BBI vita nikenda Raila Odinga ese with ena thayo museo wa kisiasa okavinda kakuvi James Orengo lani wa chama cha ODM no lani senator wa Siaya ni wonekie ena mawani kivathokanio yulu wa BBI na ke mwenzake ulani Rarienda wa mindo MP wa Rarienda Otiende Omolo ni onakutika nuna vote yes kana nuna kunie kura ekia tik mutalatala wa BBI anena mawoni imekondovana na make James Orengo ulani minority leader kana munene wa ala anini dhini wa mbunge sia ya Senate na ndi onake Oparanya ulani governor wa county ya Kakamega no kia yasia kana no tonya kuite kivila cha usumbe mwaka ni utwendete wangilile na miongole na ile na ulili kana governor Paranya ni wa chama cha ODM chake Raila Odinga onake Ali Hassan Joho no kiasi kana no tonya kuite kivila cha usumbe kwa upe maundu kivathokanio mande na indi kuete thini wa ngulubu ino yake ya Raila Odinga kwa BBI ya leo vita maundu ni matonya kuthuka kwake yulena nina ithangu ya Standard ndisi ngewela manengeto wito ndini wa ithangu ya Nation Niva tutana mbothingi wa ilama nengeto wito ndini wa ithangu ya The Daily Nation tuyo katikati wa BBI kana mutalatala ulo kwenda vitu kipya wa kubindwa katiba nitukuona kana tuyiwa Teima Ruto peala manoneka mecha amani cha tangatanga lakini kwa uyu madiu kuna kula ya kuendekea BBI pia mama nete kilile lakini manatu wa mati ya nete na Ruto ndini wa kilungu cha chamani cha tangatanga kana mwate ya nioni uzuwa mawita wa tangatanga na indi vya langi mekwasia meimweme na Ruto ta Murkomen maite meimwe na bayiye ndio na imweme isomotilo ne tino na banini kwa ukaambia kene ambio likanzebe ilikete nzebe pyo nondo amwe kati wa fuasi make kanati make amwe mamoni mononeke ma bituke dia mutala loka na mawite kila wa BBI tuisiokedia ingi kwa chongo che dangu ya Daily Nation ni open defiance kana kulewa kwa na tukeki wa Raila tukeki wa Orengo tukeki wa Oparanya tukeki wa MP kana mulioki mwene MP wa Rarienda alame kuona ni kana nimeoleana na nimeobitukana na BBI panini ne dangu ya Daily Nation yitutabite kana medhi to mayiya Raila kana BBI yekitwe nduwa mo ene ma benefit kana makwate musio kumana na BBI kila me opinga nacho muno BBI ne kana menda BBI endo bitukiria bongelwe ili ombunge ingi miongo mwonza kila me upinga mekwasia kana ala mengaliko ya BBI menda kwika kindu chunika na ma benefit kuma balaki yes Nendi tuisonga na mbebe ngewayiva dhine wa ithangu ya katatu ya The Standard na ngeweno kwa yandikitwe beware the danger that lurks in eating eggs from hawkers. Yani ila tutembeto kumetani mitu isa ama tumbe ukona wako noe tumbe ukatewa mbao na uyangelo wakachumbari. Na ndi vani vanenga ni tuenge waya mundu umwe
Paya ngaliko sia relo wesilobi uloko na matumbe akakwiki akachumbari na kwikisia kamuno nikenda wese the lot embete kuone wethe ya endi bya kuyesio na bewete kana mundu nono na akulilwe matumbe ano au masyabana kana matumbe ano ne maseo na sample sia matumbe ano sioswa na sioswa ndini wa ndatika miongo 3 si atwa wa ndini wa lab siki uchunguzi na itina wa ndatika miongo 3 siethe wa kana si na bacteria na kwa still nzio kwa wima wamo nini zile na no tumba matumbe ba metani niwe wande nyaba nini nondo waikuya kana matumbe simedha me save kwa wima wamo nondo rilo isita ni baita matumbe kwa umwenda musezela ni weza matumbe sisi umane matumbe la indi ukuya mumite bana kana ni maikithi tikwira indi mema sio kwa wima wako amwe. Tuidi dhangu ni ya dhandatu ya The Daily Nation ni tukuona kana chama cha Jubilee kila nicho cha musumbi wa ndia Kenya niki kwendo usio kaingi kana kimanda nzia sia undu kwikale pe chama kita wakila kitea kana kila kipinga ni kana kila kitu kitetea siama kita wa the tribunal verdict kita wa the political party disputes tribunal. Okay. Niyo la inatete ye James Mwaura the nominated senators kwa Jubilee manenda kuichwanza anya matete ya asia kana Jubilee ndi na atumia mutala ulawa ilete kumeka hata kumechanza kwa wendekedio wo wendo mechanza we valid kana uitoneka kumechanza na kwa memanda nzia undume usioka ingi usioka ingi kuichanza senators yasume ndiro nominated mamechenza wa chama cho na indi memanda nzia undume kumekali. Yes. Na indi twende na makanzeti babengi wa kwanza nguwa yanti na bandu ninge wayitha page ya kana ndine wa ikanzeti itu ya The Standard na yuba lena betikana kana twivika mwaka 2070 odhono basanga betikana ne batona kwithia betesi ana sio siao twivika 2070 nondo wachao betikana matakitale metwa epidemiologist mo weta kana in birth rate kana kusia kwa siana fertility rate kana mundu kwithia mundu mwa kwithia atono usia ne kwende na kuthea nondo wa chemical mbingi ila tumeandina wa maluni maitu na endi nondo wa lifestyle kupendo kwa kesi ndio moto ya chemical muno ukesethia ila rate ya mundu kwithia atono usia ne athea abane batene banenga nitwe namba nsio kana statistics si kwa sia pe county la si na fertility rate kana siende na kuregister sia na mbingi kusiawa ila ni county ya Wajir, county ya Garissa, county ya Tana River, Narok, Migori, Samburu, Turukana na West Pokot. Na ende uyovo nivyo kuona kana ve county la siende na kuoleka sia ni la si usiawa ta county ya Ilobi, county ya Embu, county ya Kirinyaga, Nyeri, Meru, Taita Taveta, Pama kuweni kwitu Kiambu na Murang'a. Kwa hiyo tikana twivika mwaka 2070 no by the way uketha ende bisi ana sio siawa ne kwitha ne twende na kuya chemicals nzio na ende vamutongo TV ne tweta kilungu kitawa uiti twina ke fail wa Makenzi kwa usia hizi nikenda ende wese thia no amanyondo tonyo ne sa twivika mwaka wa 2070 twikathele with no ke twathie thanguni ya Monza ya The Daily Nation nitukuona kana ministry ya health ni kwasia kana andu alama nengiwe vaccine amaitumite nzanzo nisio thisioswe sinenganwe county ila andu alama tonotumia na kati wa county ila sio twikana kuma manewa nzanzo sio maitumite ndu bailete ni Garissa, Marsabit, Lamu, Madera, Turkana, Wajir, Kwale, Isiolo na Tana River. Situikana kana nimeodhima beno nundu selete kwenda sidioka moyo wa dhandatu na sieka laku mayete metele kunewe ila siukuka ingi pa ila meonewa siakeli metele tizusi akeli na petwika iso metele taikana matumie sio mambe kuona kana nisi na madhara kwa ndo alangi kana baile hata na ube twika sitonda kuthita west no sio si west newe counties ila sikwikali sio tumia na we nama ubo sukwa wingi namba ya ndo alama tonetwe nzanzo county sio nde no uthie thanguni ya Monza ya The Daily Nation. Okay, naende thanguni otwe thanguni ya The Standard babengi wai thanguni ya page 10 kana namba 10 ikwasia kana ODM pushes Uhuru to endorse Raila's presidency.
yani kana ODM nende no sukumia musumbe Uhuru Kenyatta amo support kana mukwate mbau Raila Odinga kwithiwa musumbe wa Kenya ndino mbani ucio ukite babe pekindu James Orengo unaneni asia kana paimondo ungi utona kutwika musumbe ateo Raila na kuno kusukumia indi no kusukumia Uhuru amo support Raila na indi thango ya 11 tukona mwisuku we wa ula wa musumbe andia Kenya kana Arap Moi aitwika kana no faineiwe no faineiwe no ndo le responsibilities tia kwa yasiana siake na mukaya yasia enda kanenga wa milioni 1 kwa mwai ya kwa yasiana na indi tuiminia umonde ni muthenya wa kuvingu wa sukulu na muthenya wa kuvingu wa sukulu ukana maondo masio umonde resort ni sigara ni sikuma sia mindo muteno lo nekiwe wa form 4 na indi etha mwana wa kuno neki mutieni etela ovya va mutongo TV ne tukwetha tukunengelelia ondo maondo asu maende na kumela niwo we na kwao ukunekilini wa mathangule na mwende wa mutinda twithiane muthinani wao ni na kwa ninye nita wa Steven Mwema twamba kwa sothi movaini na itina evindete yasa ne tusi okethia va mutongo TV ndini wa kilungu cha amuka nina mweni wakwa tunenanesie maondo ma family kana mesie ko ketha wena kulyo ombani yakulyo yaku utunengethina metandao itu kumukanili @mutongo TV KE @director Mwema tutumite #amuka nyenita wa Steven Mwema twithiane itina vindete yasa ino ni Mutongo TV. Hello. Uniona? Si niko pale angalia nyuma. Niko pale si unaangalia nyuma niko pa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Nigeria. Na nimevaa ile kofia yangu nyingine ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si unaona sasa? Si unaona sasa kuja. Kwa taskiza tuni ya Raila Uhuru Park. Tuma SMS waandikite skiza ya tiwe ni namba 533 ile itatokenda kwa nyanya imwe. Katini ndokaseo kukamwika katini ndokaseo tia kwenu nawona waitengulu ni matwana akamba ni matwana na mutwano wa mukamba we awilio mwana kene we ania watu ikandele azawi kitwa temondo taku ndele takwa yuni ndele akamba yuni ndele tuimino kilile to bikino zito yake dito tutrace kidhito ni musema ukweli sema kweli na nkulia ingepea ndui mekwatithasia mundu usu ni wako wikite makosa nundu nigeta ukwilela utwekeniwe na wele ona kindi kilwesi na ndo akiona na meza aniaende ingeiwa ingi atuwe ende eza iweze wikaundu mwe ambao wekanduka ndo inga notiwa yange wana Mowau maende maalukete na ivinda na nzeve na naugo chatuenda nimwe tuminie kilungu kila kitialite thini wa kilungu kitu cha witi kwi mowau alama etawe ni mawidhi luluko angi makakwatanwa na ve ala mundu siawa namo na hypertension is no stress, just relax. No koma mazada na mazai ko komete na ni ukulia hii nikenda yumanyekana mundu amanyekana ena cancer ya nondo no nginya wese kwigwa ikaliyu kweli ve mowau matoneka mwini wa mundu ona mundu atwa basivitali kweli kwi wau wita wakuowa kilungu cha uwiti nikilawa kwambilelia kwambia saile na nusu sia wiyo pa Mutongo TV ngwatanio ya mukamba vai mundu wima akethe bathei lakini oundu wimete na kithito no wo sembanetwe ne yiya ngulu ngie
ndu na mawethi ululuko. Mbua nayo ni yaikie kuwa tatene. Nitukwende ya kwikwatia mbemba na mboso tatene. Maliu alange ni meka nesa ukamba. Ni maliu meba matonya kumesia munyao kana ni lasima tumambe nziasi ya kungithia. Yoi twavanda twitwa soko wiva no bau utoi kana kwe sokonge munenange kuithia indo kiutandithia kwivaita wasia wa muimi ni kila wakatatu kwa mbeya saile na nusu sia wiyo va Mutongo TV ngwatanio ya mukamba. Sio ngai nako ukiria ngai ni athime wia wa moko maku ngai ni eke wathi we uthayo ni wako metho makwa musiaisya wo mundi maitha amwe ni matonyeka metho mo masiaitie maundu mandi wo ni wala mathea misili mone utethio na kwikwatia mbalasi na kwikwatia makasya ongeleka ibina siai ongamai na ulumu mwekeone inde wai aume ongeleka ibina uthiwanga ino kwetele o mondela umushokea maisha maku nimekwaida shetu ani ya Yesu Kristo ula wikala dai twaile kwigwa nayo ona sabule okethi wane batonyeka kwigwa ne wathi witu wa kila muthenya evano nasoma ndutasiite ndeto ibwana na isu Jeremia kilungukia 17 muso wa 5 maandiko mangai masya numaniwe mundu la wikia muna kwikwatia mwe withi uteji wake nenda kadina kakwa ninyo kana ngai ni mutabi mabata makwa nde usika sita na nde ubidha Thi ya Kenya isikie muno kwa maundu ma utalii. Utalii ni wete ya Kenya mbesa mbingi na kutethesia wiana wa nthi. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Indi itina wa corona kulika Kenya, sekta isu ithitwe ingu ni kumuno na andu aingi kwase mawia. Sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii. Kisese chaku cha Mutongo TV ni tutambukie kisuwane na kuthuima undu maundu ma utalii maendeye. Mahoteli ni mavinge, beach na sio ni ndei. Asimama visa na moni mauteta. Uano na changamoto vingine kete wajike taka kota na thoima kakoka kuju tena bandu bakwegezia na situ wanatwenda musaada. Komana nake Angelina Museo wakele wa matuku 11 na wakatoto wa matuku 12 mwiyo wa 5 saa 1:30 cia wiyo na saa 3:30 cia utuku aikwete livoti ya utalii wa wia va Mutongo TV watanio ya mukamba. Benga Solo Rhythm Bez Idhembe Moyo wa wadhi Mbelekanwa nonge kila wa kuambelelia nginya wa 5 va Mutongo TV ngwatanio ya mukamba andika ngone ya kukana netwa kuadha kilungu kitema ila chambathi cia benga ki ni kinene ikwatile nesa ulume ndukakoloke ni chavya ngwatelo kila wa kuambelelia nginya wa 5 kwambia saa 1:30 nginya saa 11 va Mutongo TV ngwatanio ya mukamba baya kitembeza nichajuza ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli.
na niguo mwenda musezie ino ni Mutongo TV ngwatanio ya mukamba kilungu ni amuka wina kwa Steven Mwema vane vala tukwetea maundu alawa malete kusomethia kutanithia na kumanithia muthenya ni wa muthi ni na mweni wako ni mutaalamu wa maundu ma misi ndo ni masiaka na misi ni yanangikie ni kwa thina ni na mutaalamu wako wa misi ni tungiangia wesetha misi tu ni asio kanesa na maundu ni masewa nyini tawa Steven Mwema mweni wako studio ni karibu muno. Asante. Thank you so much. Kethia musiaisia na yumo takiwe niu musiaisia nitawa John Waita. John Waita ni pastor na also ni professional na uko na maundu wange. Na indi Pastor Waita. Yes. Misi andu ni masi yawe ni kwatie thina. Yes. Kou tukwetete bani kenda indi tuizethia mukamba ne twamuteithia ne twatungiangia na maundu ni maende nese. Yes. Nenda twambe ba foundation pure. Yes. Foundation ya musi. Kila tutono kita family ni kindu kibwa nata. Ni mindo ni kindu kibwa nata. Family ndeto nene. Family ni institution. Ni kindu kinene ni nomba. Na itha ina maundu maingi. Yes. Family neo fundamental neo musingi wambe wa mutwano. That is family either na either mutumea kibeti siana na andu ala mebu nomba. Yes. Family ko kube no nasi kana ya ambisi tene na ningaiwa wa mambisi kwa family ni institution ndizike kamba institution ni metata kwa family ndinambe yo yuba yambe tene family ya base tene musingi wa family, that is foundation ya family yae mupango wangai nikenda ngai amaneke so I extend mo pango mundoni na nondo ona ndomba mundu aisie tumbe na inge ndo nasia nombe ninye lakini tumbe ni tu more than one pauva latwe so wayo mpango wanga nikenda amaneke whether ailiata kwa uambise tena kuma baya mwambelelio ala mwenda kanisa alota enda kanisa ndo manakana bado no mpango wanga kuma tena is your family na yuba ave family siki badokani pe ino tusita kwa kisungu nuclear ave extended. Yes. Yue nebato nontonya kwithia nuclear family itonye kwika nesambe wa extended family na extended family no alika ndo angita anti maango so kana umau nitonya kupunzia ula musingi ukwata neta wa family. As you know yourself family yonde nitono bunzwe na nitono dhuka either ni extended ni nuclear na by the way tuna aina itano sia family. Okay. Na that is ilasi bibiliani. Okay. Kitumija kwa sia pastor ni apply also biblical concept nondo etha family ya mubango wangai na ngina tusise kumba baya bibiliani twende yonga ya endata na kwa upe aina ndono kutabia itano. Okay. Sia family na family ambe nisu yeta wa nuclear na neo standard mutumea kibeti siana. Okay. Na ngwe na mudhuko mibau atwika party ya family lakini timu sia family nisu kana ti adopted ozuya weyana tokeze kuona hii ta wabikie iyo sio bunondo akilovia no ndo akilovia na vya ndo mateke advantage akezo twiki okibeti bau okay iyo atwika kisirani kenge is not we so sisi it is so bikabu so family is no standard it was standard no do nuclear ingine yo itawa ya polygamous mundu watu aibeti binge na binge ne manja kuma kemwe nondo ngayombi yokemwe inge toketeta umathe ya ko makosokoso yo tutambeto kumavue papa akutwa ibeti binge ne bethe na kimandiko nondo be andamwe mungi pendo amwe nona Biblia ne tamayo na imwe binge lakini okethe ngo zane we yo Biblia ne asia tutwa kimwe
twalika kimandiko kutwa kibeti ibeti mbinge tikwetikelie aya nundu Yesu wakuliwe kulyo ye au tabania kuhusu mutwano ibigu ne Mathayo ne na Biblia ba nenoka Biblia ba Mathayo kilungu cha 19 na Yesu asia no mwamana no mwasoma kuma mwambililio ngaiombie mundume na mundu muka na yu baune watu ekiaka kunine kamwe ka kwasia kana kiweti no kimwe tumia nomwe lakini mundu ila wekie kosa anuzi kosa yimwe ne tono kusania nangi ni woki ambisia utwana alekelwa ngaiye tanga munduni ona uyu mundu lote na ngai koso mwingi muno ni wambisie mandhia ibeti na sindo mbingi ona ti ibeti siesioka ko ki mande ko na twa ibeti leivune na thinzo ne wa umanza nundu muvango wanga indo imaneka ngai aetie mutwano nikenda onanie kuhusu usiano wake na kanisa aya tunuma nuclear twa so we polygamous ni lao twa ibeti binge of which digwe no thoku ukethoto yino kule ingetha nina mbesa hii na nina bandu ndonda kwake ibeti tatu ngithi njose kimwe ngikitwa makweni ngikila ngitui ake kwanza ngikitwa mpaka Mombasa na thanye siana cia kwa ningwezo vyaneza hii puna ngule kindu ndio kulia lakini mukamba ise makwata demonda na nundu ndize amandi ya hata muno kiune kitona ida kiki sababu kimwe ndawata tie the athai Agnes ina kavindu babe na thina ciana ciake ciona ta ciendewa nungi kwou ndio tulamuti lakini tuoka kiungai na mubango wa ngai we makosa kibeti no kimwe nundu na Biblia ya Solomon Solomon ya ibeti mbinge aitwaye mbinge inde esioka a conclude asiai tani ya muka waku wa wanake waku ndaje tani ya kama aye ndaje ata kama ke ndiye siasa kuye we bakati wazu watwaite maingi wetu ndiye siasa kuye lakini aise tani ya muka waku wa wanake waku so kibeti chaleta ida kimwe so we polygamous na pe marriage yenge mitwano itawa mutwano wa ukosa kibeti cha brother wako ila inheritance maybe wako na kio Bibiliani uzuni mutwano ukamusopea mali na ukamusopea mali yonde kisungu itawa levirate marriage izune ya maybe na nona ngalisi ya western nimeka au muno metha maenda endesya lineage Jesu ndikalikeko ona ando ala maitha cia ng'ombe pe type ya ng'ombe mata misitikila ilike kitoni nikenda breed Jesu yende uzino mutwano lakini na uono mutwano utenda musingi niki na wiko sopea yani we na ngoya kutethia nikenda bro waku mondo maikathina umusopea mali uzune mutwano wa mundu utese mubango wa ngai nundu etha mundu ne wakwiwa maybe be mubango wa ngai kana maybe ne binda yake ya kwa satani yengi maandiko Biblia ya sia mundu akatiana na muka wake kwake ku na mundu atiana na muka wake kana mume azioka field yengi no azike wake wanza lakini ndio azioka vugo twaiwe ayabune kwa athoni lakini no azike kwa kuongea azioka field nondo Paulo aisie twetala mujane on mundu ro tietwe ndiwa miaka 60 so we 59 no uzioke ovo na tuikwine yapyo na wiki ambeta harusi ni kanisa usikote mtano mutheu nondo ono kiraja mwa banise ni ja mutana ni nani kigui kigui choka na bayundungi na onake mundume akwiwa we na right no kusioka wami ndo ni asa abalamu akwiwe ni muka na asioka even though ai mukwangu asiokia mukwangu azioka osa ino aziokia osa atwaonge
Yotawa ketura. Na masi ya mwana monza. Bae mchezo. Wa twana likafo ingi. Usi mutwana wa kena. Usi mutwana wa katatu. Pe mutwana wa kana. Wa Bibliane. Wa mundu wa twa ibeti. Kulingana na ilaita naiba. Twasi mundume atwa slave. Okay. Tabala mtu anaena slave. Akatwa ngombo yake. Ngombo yake. Okay. Na huyo boma made moke ya how take advantage. Na usino utumanu. Yakani weta utumanu. Nondo dutonotia kila okwete nesa. Unless you with akwete nusu. Okathio kwa kila kingi kiba ubakupe. Na yuno na wetha wakulwa ni mbosi na mbosi no wasiasie boy. Na indi uyose au no kaseo lakini ndana pe kumwe kutaivwa pe imwe itaivwa Oti lazima sasa ndo mbosi asiasie boy ke kwa buka aye tisi ndo sievwa. Okay. Twende nambe. Na mutwa no longe we on Bibliani. Nitwawona kana nitola wa Solomon. Mundu wasai wetu. Maybe ndo sia kibetikisia kama nda mundu mukonge amusia yesiana. Atatuika muka. Na aina ya family ilengi ndo no miweta. Ni layu extended family. Itona either ina we mutumea kibeti siana siaku andu menyu ala musiana iwe ya. So isu na weta isu aina itano ni metwano lakini niongela wa thantatu ta aina ya family extended ala ukwithia ngina mwaitu uswa mundu ya bau musiune usu no umasio meao na yu unowa pena mutu tumita kwa kisungu polyandry. Yes. Kana undu mundu ume utwa ibeti mbingi. Mundu mukomwe uketha no twaitwe ni aume meke bathukanio. Mutu anosu no tonya kungama. Mundu mukaka twa wanaume kadhaa. Uketha kwanza nina muume wako ikala ilobi na nina muume ngekala mutito andi. Nimese ne aume. Ningi undu mundu ume utwa mundu ume utwa ibeti mbingi uketha sisene. Ningisoma mathango kumitandao ni amekumuka nilipe mundu pe mundu mukana ni atwetu ni aumeli na nimesene. Alama ima western. Ndio liga na maima aba lakini ni atwetu ni aumeli. Mutu ano amuthembo sino tonya kungama. Buba imotwano unless aume. Na matumanie makwati iwe methe abe akame sharp muno ebe akame mezu soma deton metuki maka na we yuwe ndolando na kana naku nge okini yake sando na akuwe ngita kutumania uze kwithia mona na meona ta makazini lakini baibo ndo sundu tonye kungamogetha ni masiasia na ni maya na maisha ni masonga nambe baitone kana mundu meke weu otondo ngai weu yake weu ya kanisa mundu meke weu ona ate na mau no tete ya muka Samson yethiye muka na nimukumwibasa osiwe akwata bina wa kwata mbewa sie bina muno kwata na abebi anga no kwakayoa nondo wa mundu muka na mayena mwana ibe mitwana no ya mitwana no ita holy marriage ile etwa wa kanisa. Yes. Pe kwanana na utaalamu wako. Yes. Mitwano eno ni yungama kwi mitwano ila itwane wa either kuya kotini kana kuo musi. Pe maana in terms of musi kungama. Pe maana pe kibathokani cha kutwane kanisa ni na kutwane oba ya uine onengeli. Ikuli unesio muno. Okay. Na nienda kilo mwe education nesa. Education. Kindu chambe. Kando ndeto ya kisungu marriage. Marriage ni union. Ni union ni mukwatano wa ndwele. Mena future, mena common interest. Mena umwe, mena kiswanio kimwe tuenda with a family. Tukwate siana na siedha na siana kuendea. Gina kegu ketutanania. Is your marriage. Wedding ni more than that. Okay. Na wedding. Pe wedding na pe marriage. Pe difference ya marriage na wedding. Wedding ni day kana na muthenya na marriage ni institution. Ni institution. Okay. Okay. Kumomo ndengania na watwana, na watwangania. Na wedding ni muthenosu. Okay. Na kila mundu wa wedding yake either ne angeli
kana ithe ne ya kanisa. Yes. Na yu akulia nesa pe kibathukanio kinene ya mitwano ya kanisa na ya ngeli. Nicho chao. Kindu chonthe kiandike Bibliani no sio kikasia Yesu. Kibathukanio ni kwitha pa ya kanisani. Kindu cha mbere ni waete wa kusia andu aingi. Okay. O ni wa moka wakwa. Okay. Na we kulia ikula na ugana itukula ciana na kulilwe. No atia alange yothe. Ubetha kalezo. Wawe na thina. Ame inge kwa nayo. No tia na alange yothe. Na be andu ange malea masia maiga kulwe kulile. Kana kona ningomana. Ya reverend, what tafadhali wafika uge. No si no abai kwa counseling before na losi. So pe ange masia reverend wafika uge. Kana hakuna. No si mundu no tatawa. Na matuko akwe na matatu maingi. Mutwano wa kanisani. Ni mutwano ola andu utangasia andu aingi. Okay. Cha keli ni mutwano ola uboyewa. Okay. Kindu kiboye ni kilika beba. Na thayu ni kindu kitongo iwe beba. Kibina. Pe maimo makia boya ya bojiwe. Okay. Na cha katatu kando na beba. Ni mutwano wona nya cheni cha ngai. Na ngai ni wendewe. Kindu jonthe kine ngai utayo. Ngai ni wendewe. Lakini mutwano wa ngili no we na mwendo wako. Amandiko masia ati alama kayo batakite maponawe ya mana. Okay. Na kuwa unundu yeoba ndana involvewa niwe wa involve wa involve. Nundu tuona mutwano wa ikana kilungu cha keli cha ibuku ya Yohana ba Galili. Ba ya Galili. Pala bandu banywe. Ba kana. Kana eva. Kana I think ya Galili. Pala manywe kala kasamo. Ndishwa kana ya Galili but itu sisi ya Biblia. But pa ya kana. Kwa ye mutwano. Okay. Na Yesu alekwa. Yesu ndauka. Inyane wa waibo. Mandiko mazia inya ibo. Lakini Yesu na maniwa make mali. Kwa nanga nembo mabasi na mama nozwi. Aleka basta. Igila tatabagano ola wakwatanise mutwano. Lakini na Yesu no tawa wakwatanise nundu nangi mwamwaleki yake. Lakini pastor peke ndo ni waki ndeni yake. Nye yu mindo ngesoma Biblia. Eka mutwano so ekana Galili. Yes. Tita naisa kuona bandu bangi. Okay, no with the way wapo ni. Tita naisa kuona bandu bangi paye mutwano ngi kana bandu basite kana andu matwane na rusi. Yue niki kwitha that we mindo we believer kana we mwitikili. Yes. Lazima mutwane mindo kanisa. Ukoka for example, ukoka inyumu katwana na mwatwana indi mwithi mwike yanga kana ne twatwana na yitu enda tusiasiana na twenda kwenda na thayo neza. Pe ni lazima wiki kimandiko ni lazima wiki mutwano waku arusi kanisani nikenda wesethi andu na beti siangai wakulia nesa pesi ndo mbinge si Bibliani itemba ndike aya yuse Bibliani na timba ndike I mean pesi ndo mbinge siangai okay itemba ndike Bibliani sorry ingene si augane wya lakini tuwasa kila cha tumeota example kika cover kila kindu wailete kathayone yeah. For example, nituonie Yesu abosia muwau. Okay. Na muwau wake fafa. Wow. Wita ndizike fafa ketawata. Ula kungathuka. Mungathuko. Lakini baiba angeandika mungathuko. Lakini kuma pau andu aingi ma mungathuko no maboya wa makabwa. Okay. Ni example. Kana hii mwesi thasi ndaimoni. Mutwano wa kanisani witawa mutwano mutheu na ti yonthe mitheu nundu indeto ya uthea no ngwisome nene aba bena ndeto okay but with andu onania ukristo waku nundu mutwano ni ngelekanio ya undu Yesu esia kanisa gitena iko na akayisia muthenya akayithia andu mene mulaika iya maniwa make ondu mwana athi mumuciaicie no uo euka muthenya
twitha tuyonania cheni nondo tangio ni cheni kitumi chai kama mutwano ni kwa ni cheni mukristo ni cheni Yesu aizie ninywe tawa wandhi na ta no ilete iwa bandu aisio kimani na yue nyengaleo twana na mutwano wa kanisani ngatwana ekakula kutwana wibithite kana kutusia ngatwana nesa ndo makamanya kana na twana na anomo onethandu maino kama gakusia na ndi kanisani ngatwana onesa ndo makamanya na twana i nina usilelo nondo ndina kiwambete kanisani ndi kia usilelo but usilelo la munene wibone wabeba Mandiko mazi aula wesi kwikosewa ndeka kwa sunene wakene nai so usilelo la uka nusu nikwitha wesi mutwano ni wekiwe na Yesu etwa ni wailete weka kanisani ta mukristo kwa hiyo ethane watwanite nondo is no marriage is no marriage matukwa mundu no watwane ki kanisa ki mea ki serikali ya izino mutwano lakini nondo wesi kanisa elite tha ya cheni no ilete weka nikenda tukasilelwa na kwe makanisa kana religion sects imwe ona iso ya mundu tatwana kana denomination mundu tatwana na losi kwe kasindu imwe si kanisa ne katiba maumetie ko of which ne kasiono nunga inohona katiba kau ona Israeli mayo katiba nene okulia mindo pastor hii no sio kwatia mindo katiba ka kanisa hii kana amandiko undu zindu mone wetha mindo yani si katiba ni lakini waimanda tita okay ni sawa not anzio sio lakini ndio sio na amandiko wakulia nesa katiba kondeke kanisa unless kanisa ya satani aya katiba kondeka kanisa medha masiaitie Biblia okay okay either directly kana indirectly okay katiba kala naona toima butu songe pastor nina experience ya kuona andu ingi kumasisi ngona andu ingi matwana kanisa ni na mutwana mutheu netina wa omithino menini kana mimi nini ukona mutwana wa balanika ukona mundu ungi alikebu nyene nonete na metho andu ingi maitwana na mutwana kanisani na mutwana wo kanangika ngona andu angi maitwana ki kawaida na ngona mutwana wo ngama pa mbwe yambio tukunia ba thank you ngai ela wambise mutwano pa ya mundane wa Eden mundu ume ni wekie kosa itoneka na tabania ingi kana andu ingi ela ngai wonie mundu ndatona kwikala heweka amusobise mutethesia na ila Adamu waamukie kwacha kana saila waamukie haya mundu mukatio hi kila munengete masitwa okay ini na masia kwa mabindi ma onande yanga ya sand onande ambote time mapo ye kindu kijokai na kuma baunga ye mbai betanga wasoma Biblia kainda nene ya kindu kuma ebete ende yana sindu cia na kuma ba umetwano ya likathina na ya likathina that mutwano wonthe either ni wa kanisa ni kana wa kiune wengeli kana wa mbai kana wa chao no tulike no thele na nienda nithikiwinesa kana mutwano ti spiritual ti kebeba mutwano wonthe ti kebeba okay mutwano ni mubango anga ni divine purpose it is not spiritual kwa uno utulike twambizio ko ni wanembuga ba twolwa kana mutwano ni about values values is wa mino twana pesi ndila wa ile tomana kindu chambe ni watie nyaku neve yako okay we ungi ni watie osonya neve na makwatana na mambesia familia number 2 one when amwite that comes with decision na ngo ya kwa yonde waambizi ozizi yote ona vetelo ela wazizi yote ni wavotie Yesu aisi mundu waambizi akwa imanda sisi etina ndailite okay
yuko ando ingi malika mtu anone lakini ti finality maya muite pa ipo mweso number 3 maturity okokoma kuti gebeba whether watu ani ya kanisa ne bishop no kwaranizie ne reverend na whether no weyose ye ndo besa mundu mobika abantu akaze yu ndio mama na mwana omwe inyati ndane neka story ne wi inyati ndakwasia we mtu anaotwana mtu amaotwana nikitwana mtu abija miaka 40 ya abija 45 inyamo kamusukela kwacha mtu we amana ukaki mwamwo ne we ando makima mwamwo ya ono mwe ndo ndikana ndize kamuza mukamu ubiwa na imutu we so that aya mambo mundu mukaoka nake no ze aume mama kawe utena Mombasa asi ila walikile ya mundu mukabu kwacha inyamo kunangea ende mundu aimia mukateneki ya aya mubingosia ayethe mundu mukati yo sitting room ilienthi inyao kamwe utoi kwa malo kaba amwe aye mwaito nene aba we kongwenda kukulia ondewa amwe ekakwewa nendia ya ekakwewa ndesi unena ya inyamo kulia yukene chowe wamwe kweta ba amwe na yuno mbiye ndwane ndonezo ndo ndengene twake bwana ande ya mwonde kwa kubi no utoleke mundu atema chua utakomaita ukamana pebinda ya utiana pebinda ya ikake wesa kwethia no mutu anosu no thela wetho what is reverend kana niwe yoseta mutwa mutu anosu no thele na ini sawa pastor kwati yavu twasioka pe ngeona ni mundu ayasia ayo wangali no ngina test wisi kana ne kusina lelo asante kasi au yakasema no neto likida ba naende mwendo Moses ne kilungu cha amuka wena kwa Steven mwamava mutongo TV ngwatanio ya mukamba twambothi thio muone vaini netusiokete tuisiekana ingale ikinda lelo ne yamba walite kwikata naende ende anaonana na itunde na mitandao yetu imekomokanili @mutongo TV ke @director mwema tutumite #amuka naende nasiokethia ningwetha ngesoma mautumani maku ende anatuma utumani mukubi namba yetu ya utumani ibukione kwa kutwethiane itinapindeta yasa ino ni Mutongo TV. Africanacity is not just a word, it is part of who we are. And our commitment to working with you to find a way to get things done. We love Africanacity. We are one with you. Shushu, wamesema hakuna harusi. Kwa nini? Hapana, haiwezekani. Maisha harusi lazima itaendelea. Pike Brian record tustrimiwe do. Nasema Safaricom iko na 500 MB free kila siku. Sasa tunaweza kustream hii wedo. Hi Shosho. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. New Blue Band peanut butter. Made with 100% pure peanuts. And a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with New Blue Band peanut butter. Happy anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Pasi, ningosa simu naku, lakini ndambete osa simu naku.
wese neko gangalika mindo galika libu tio ba matako nangeli kande ni na alika mutumia onge na tambatete u yake lingoloba hana umea ba una atia subia mondo mokana ke atondelela libu tibinga twambata wewe ni wese ba upa nyunge tondo ndetse ni mwanenyu Zui ni tiwe mondo moko maga akatata ungone yake twe bana bibi ne gwake beza na tavu pale salibuti. Watasikiza tune ya lift tuma SMS waandikite skiza no yatise namba 533 noti ile inya 5 na uituma kwa nyanya imwe. Inu ni Mutongoi TV. Na yo Mutongoi TV niyo tumeta angwatanio ya mukamba nondo vane voto kukwata na sinyini itawa Steven Mwema Kilungu ni amuka na indi tondo nini na kwa ni kwethangisoma o message mosa ila wende na otuma nikenda nikuya bane voto unenga wasia kweweka wasia waku kilo weta nikenda wese ya Kenya yonda nondo ni sia ni yewa wasia waku ni purity kinene kuma kibwezi ikulyo ni mbona metwana isu ya harusi no matanisi ya nikwatete tunane ni akiu kwa mukia tanishe mkuma kwa mutituni masaa kutwa mukia na saa metambo hii sawa ni shambiki wa Mutongoi TV ni muvya muno mundui shem. Hi Mutongoi TV ni John Wambua Kambela watching from Murang'a County ni sawa ni muvya muno ndo akutukwata kuma Murang'a County na ni Patricia Orizana kuma mwingi kedhi mashabiki ma Mutongoi TV muno na kedhi nyake na sister wake na indi ya mwisho ela Mutongoi TV ni Julia Steven kuma Mombasa tumukwete loud and clear ni sawa ni muvya muno mondo musese nondo wa kwende ya nonena na itu va Mutongoi TV enda nonena na itu ndina metando itu yamekumukanilia @Mutongoi TV @director Mwema tuitumia #muka na indi nendo soma message ya mwisho Mutongoi TV ni Vincent kuma Nzauni ni muvea muno endea na useisia Mutongoi TV Kilungu ni amuka wena kwa Steven Mwema na Mutongo na mweni wakwa bado we studio nikenda indi tuende na kunena nisia mondoa kwa kamusi pastor. Yes. Yue ando ingi ni masi ati yes ilokuwa ngima kana ilokuwa na mabamusi ba icon wowe nama usama kwa ise ni avya nikenda weza kuepo anduke bwe kindu kitaika kabisa. Yesu ni kweli. Yue ndine wa metwano imetheu na mona metwano no ingi tu meta ya ite ya kanisa ni papa kwika ate kusisi kana maundu mesa mindo kana leune mubie kana leune musio wetu yata musaisi ulo tusiaisi nenda tumane kiokoni cho monde kana mutwano tinama ngima ndo ngima wesa kana na mawesa na ikathela mwene o mituki ukasiokio ingi toka kwa dio sama to samou but nundu pa twenene foundation ya mutwano pala wambeisi ona Biblia imbea kana Adam amina ikosokoso na alongwa mondani kilungu cha kana cha ibuku ya mwambilelio yasia na Adam amumana muka wake bidai yenge meka hata no bidai banya na maondo maingi akane yetu kusama no usame lakini ndo maana kana wabucha mutwano ndo maandiko maziana choke tanda kithiwe kikithiwe mutwano to tamukristo tuiboro kuma tuipoya kuma Bibiliane ondo kwaili mwetu atwawa atesi mundume na mwetu ambe tutona isome ya laisi eta wa Malia na yake Yosefu ndamu mana muka wake gina matwana na Asia yuke kandai mwito ningi na matwana kinundu ayi mwito ona ayi mwito unuzi no wekati lakini ndamu mana gina aminosia nundu mutwano wailitera we mutheu mutwano ni bisa ya kanisa Yesu ndakesi ya kanisa yina eko akesi ya yitheu kwa undu twana ndwailito sama unless duisene na o Kristo
Na ipasta wikote na mu utamisi. Ukathi kila uthigwithana na joy. God you Kora thigwithana na maundu mate masio. No ane na ugo. But zindu imwe nundu ni mubango wa Ngai. Ni twike ya mubango wa Ngai musio. Anundu ndia no mwe wombete basta nethi yebe bathoku. Mubango wa Ngai witha umwe ande. Kwa makilela. Aya maizo kilela basi ndu takilela. Ebe kindu you ala masama aingi metha thina. Wacha. Kindu chambe. Kindu chonde weka before ibindacho. Kitha kiteke koma kiteke aneu. Mutwano wa mina ukomana mwemeu kana mukau before mutwane. Peke ndukita wa trust. Wikiku no atila trust isu. Nondo mundu akakila sia komanza maybe ewe yani. Ukona ondo wambikie na ugo kwika mundu uno wendieka kana wako mwethia mundu na mundu muka kana mundu ume ni mukau amwethia mundu ume maunji wa bandu nundo nambizia kisirani nundo weona mundu ndai trustworthy. Lakini wonga mengi na mweso. Ona Biblia asia alame unga mangi na mweso. Makatangiwa. So utangiyo ni baya mweso. Ona wa msinde wa banze yani. Bata utangiyo. Kwa mutwano museo no la mundu akomesia. Kindu chonde kitena umesio. Kithaki chailu. Okay. Mutwano ni sabali ya ndasa muno. Ndo need kepopo. Yenda kepopo. Na yenda mundu te machua. Kwetela. Pe wathi tui nawe buku. Na wewe no Biblia. Alama mwetela. Nsawa makeuga. Wewe nda wewe no etela. Pastor. Yes. Nyini mwanake ni mwitu. Ndo nyoma nata kana yu iba ni babika. Nichabya ngwatelo. Kawi nikakulio kaseo. Nino sanga ngasola. Ngoso bwao ngandekea aume especially alame utwana kana imwana oetu. Kumana ibinda ya utwana. Kindu chambe kwenda nasia na mboya. Okay. Nuboyete. Number 2 kwenda nasia na miaka. Miaka ni important muno. Mutwano wa mundu munini witha na mathina maingi. Okay. Na wambe example ya Biblia. Yakobo atwanie munini muno. Okay. Nundu auma kwethe aya relatively miaka 24-25. Na auma kwethe ndaikwa Laban. Ona ata na mbobika onie mundu muka. Pando angitha cia indo na amwenda kivisi kimdi cia na thina yo. Chai chap. Chai digital. No andro na mama tukwa. Na ndabika kwethe ni wendie mundu kwa anga wake ni wendie mundu muka. Kaini mwedu anga wake. Aya Na amwenda na anengwa tamuka. Na akwa newa nundu no munini. Kiliko tikiko mau. Aneholota hiyo ya kwa newa. Bona bayunge akwa newa Biblia ni. One gwetha munini. Atwana yang. Na mwana inya atwanie miaka 40. Esau. Na mtwana wake ndo ira thina. Ilo wathie wakwa ni wacha bongele miaka. Nuziona yona bina. No kijana. Bongele ngimonza yoke 14. Ni kwata kila ngwenda. Ndauma bu ayi muchapu. Nundo umiebu na ciana 11. Atonge twacie wabanze ane twili. Mwana 12 na mwetu umwe. As in other words, ni manaka na Yakobo ina stress ya family. As yo kulwa. Nundu families yo kia mangusa nisio. Kibetike nyo mwenda, kiki umwenda. Pawe bala ngwenda kwa sia mutwana wa polygamous. Wewe na. Kiki umwenda mesa ngina maid sia likapo. Asia excess. Ila words yo misli mbe wa Farao. Farao amukulie we na miaka ya nata. Mbisia mwenye miaka yako ya mathina. Yuzu itwa kimako. Ni kwitha mutwana wake wa iwa tene. So miaka ni important. Age nzeo ya utwana. No sanga talela imwana kana yetu. Mwana atwa wa form 1 na miaka yana. Mwana form 1. If system will to somete you 844. No I mean form 4 na around 18 years. 18 years. So ukatwana we na miaka 25. Twazi 26 bau. Plus 18. 26 isu ni miaka 1844. Niwo atwa mwana wa mina form 4. So we 45 I university. Miaka ngena. Uzi first born.
Izu miaka 49 wamina university nona we wanabina you isu ni relatively watu ana we 30 ongela 18 mwana amine form 4 isu 48 warm up ongele ngina ya college ya university nundu na usome thacia ngina usia hata yu usia yeke okay wethia we miaka 53 ni mwana wa mina form 4 for university usi university born etha wasia tutatu ni likely wese kwemelelwa wa wangu prambisi osanga ko ko tu kazelezi sana this school tuile toselezi sana school na wendwa ile tosele wa utwana okay so mutwana musio it is when someone is mature na maturity that is wa mina school for example wa mina we 21 years university kana 22 kana 23 inenge miaka yengi ile kana 3 ya udhuko mauma mebanza bailiata then we 26 27 you can get married tuko tukapeleka 27 wandu onoka bicha that ti udhuku lakini mwambisia uselewa tutono sanga tutono sanga kwanza waziato na kwa umemata bwangu itegemea umeta ko no valika ukabasi asiana ta 5 kaka 5 ukatwa primary na ndokia ukasia ndaye ngililie mwana olendo inondo yuna we na mbweki aya ko ni mbwana selo maisha mairiaso maisha maikweibundisia ni reality na wewe ndo wekala ukasa kwethia ni wachapa nienda unenge 35 years teo memeka lao 35 years onaka na imome utusumbwa ko maazia ti lazima mundu atwa no twaka no zingo sia matusumbwa ko muno ngai aize tio sia mundu akalewe wewe sauna kindu ngai wa conclude no wewe utusumbwa ko nake mundu mukatu menenge to munanga miaka yana mundu muka nundu no kwatene munenge late 20s 26 up to around 29 isa ni miaka ideal miseo utona ambisia musi wako na itwetiana hata mundu umena mundu muka age difference kana kula miaka metiana hata yupa ubetha be kulio ivina age difference ivina abalamu atianie na muka na miaka 10 na miaka esu mayasu bwana ndio na bandu masumbwana na mugayo wasio kwa atia abalamu okay kwa age is not team in the age difference ngap tikesi kenene but ndikanene bo muno ndikai miaka 10 but mundu omethe muku na yue baba ikuliyoka na thio baani tembete na nondo iyo sawa supermarket na kama nona mundu ngithi ya tu miaka twake tu yo lango baini watu akwa that is mundu muka na we no tukuiwana na tu miaka netwongela tutatu kana tuna yolo nikata nengutia nithikula kute kusio di gwautie nondo mutwano ni more than miaka mutwano ti kendo cha ai kutembea na kile tukanini ukona kana hawe mutumia na kile tukanini ona katona kuotia kakethia nondo nokwa kakakwata maundu angi kakethia kijana tikigezio cha mondani kaseva mauni makwatanie kakambezia ibyo besia nengena ndo zinga waie no achapie mutwano ti about age mono ni about wendo akolindo ambe kilucha 13 ituona ubo wa wendo even though tiba wete mutwana lakini wendo ni mutwana ni wendete mundu na Biblia ndia wendo ndo talaa makosa wendo ndo talaa wingi wa so ti ubona miaka muno but ndikaingibe like the difference nene muno mundu mukana wethe muko ya ti uthugu na mondo maithinesa pio okay kwanza likely whether mutwana usuwe na mu mwingi okay kutaingi peke ndo ngana ngukule pastor yes kieta ye ando ingi thina paani nukina komana na mundu no netukuwana na ne museo lakini mundu we nakana yanakana twase for example yanakana kamwe yes na kwantina kana yes na no wethe ando alangi kuyatu komana matena siana tuikuiwania unenania kana wona itinsindu cia seta pia ukethe mundu wa musisia mwitonya thibando lakini mundu we nakana no wasisia no kona ni mwitonya thibando ni kata
wambisia kwamua kutwana kana kutwawa pesi ndo mbingi muno utala na kimwe chacho we mukoma okelangu tabisi we mukoma cha keli no amwite so wakoma na mundu mukae na kana na bua au mengi ni mabalokete muno kana kaira mapetio in fact mundu muko ni mwita shujaa nundu nda unyakana ku nda wa na nda lea na wona ate mutwae mundu la musiyi nake no ale ile responsibility okay kwa mundu ni responsible kitu chambe cha keli kana kaipo katika mutwano waku na kibetiki nduna atwa kana aje watu a mundu muko na nundu no endie mundu muko no ngina wose kana nundu ipati ya mundu muko na katwika akaku direct what's all in a responsibility ya ukenda na ndokenda pio nundu kana kaina bityo na wa muyo twa inya na wendie inya ko wa ndake ndo tsanda nezi ana sindu yake sana mazui ndo wasa nezi ya mazui ndo enda ko katia mazui aje na yu pastor pe musese wiba yes ukethia mundu ni wokie atwa atasie ni wokie watu awa kwa okabindo gakubi yes katabiko mwaka kana la mitha ndatu ya serikali na woka wasiakana kana twana yes na mutwano walea yes na mwe munatwana okabinda gakubi na mutwano walea iwe endo mbe ya you pastor ni kala mbakela ngakwe yunde mutwe ekulia you know iseo na nina miaka mbao 21 22 wethe watwanie na losi na mutwano wa thela ona wethe tia losi kana tia losi na mutwano wa thele kindu cha thela na undu tuende maundu andu makaingiba kwithita mikwa mingi muno na tindu ituma mitwano ithela nundu na mutwano biblia cia no thele nundu wa ulalai so wethe mutwano no wa thela na mundu mukae bau no ucio kai counseling tetu nayo ba this is part of the counseling okay na ndo ile taikala ndo isaikala nigo ndo isaikala biblia ni yaite mundu ethe ya mwaki no kwa kana mwaki atwawa kana ndatwana okay etha baya bai mutwana ni mufaili yake nikita on divorce etha watu anite na losi mfali ya divorce na yi successful etha successful manda dai waku ndo dai ndo riaso na ketha ndai official na etha ndai official wa ndukite official utokote chaicha neto mabu you pastor pe nye toilete kwibania ibinda ya nata toitwana we kanisa mwibanio wa biblia ndo time frame yakobo onie mundu mukana amwenda fugavu Samson atheiye ko ya timu na ona mundu muka na amwenda na amwenda otwana na matwana na emekalile Delila kwanza Samson amwenda Delila ndize kana wendete Samson ndu tibandike kana wendete Samson Samson wendete Delila by time frame ya mwibanyo but ni advisable ni marriage counselors that mutwano museo no take ya ibinda kendo chambe wamboma na likes and dislikes mundu wendete ata na then amenete ata number 2 umane umetoba na kuonipa tia na iwe ave tene ka story na nengiwe masako kwa indanzi ya wasikoko na mwana omwe masunga na mundu mukaweza kwethe athingithita bau kilabu awezi kwetha atayu anata onasia studios zetha azijendekezeo bau yetha azindimbize mbeke ya bazike ya ndim yazo manai mama yake akivinduneke nikena video zitastani na yuma mundu mukathingitha mundu methe ja kindu kiko tacho nendete au mendete ko sisi ya metho maumbile umwekele ethe akini chana mantha baba banditi hapa amwe no tutwana nako twauma bana tutwana nakobe thina na tio tuthi kwakwa ayi ni ndita thina tutwane na mauma ba masako town maibiga ba katoloni kwacha anda maumito mbe wa katoloni kanao yo bantu ba umumando maibiga ba katonu maendete amawe yenga lifte nange kwacha ya mundu masio la mundu makae nake kowe mayo demo itu lakini mana muotwana
no sio kosa kavinda koche oize mundu emayo gande mayo ni kwate nongwa ni ngokwate ko ebinda esio ya time frame it is advisable between me and that na mwaka omwe anusu ni ideal time na saizi sio ande mwaka sio omwe anusu ndogaisi kila kiko no si ni asiu nundu maybe matukwando ni busy maikala abantu bamwe mundu no thukuma kita mwiso komana na kwitia lusa uyani mukomane ugisa gwithia beo pe ibinda tena yando mailia mana no na maitwa no ovyo ovyo but no sio siaisi you pass step mundu ne wi asiati ibinda la andu mekwibani betha pretense nene muno uketha andu nimekwifanya andu nimeosubia na maika akosane ukesethia mundu no kwitunganga nikenda ndagakosea mundu nongi lakini mami no twana ende mekalanga yakaunya mask ila na muzira aturukala si yume mask gitu katiekea yu utona kwikate utona kumanangata nikenda ndukalike mutekoni kindu kimwe na advice yandu ambisia wethia binda nebikie ambao boya ndu biblia sia mundu ndaboya mukate ngaya kamunenge bia ambao boya number 2 mana kila wendete na mino mana kila wendete ndu itabia mundu muko wendete chau wa mwono uno mana kana mundu ume ndu mutabia wa mwono una mwambisia kala mwambisia ukomana no mana katatu wethia mundu no pretend na no amwite paithe na no muchenjia kumbe no itha mutona muchenjia kumbe no ndo muchenji na ni biblia akaulindo ambe kilumcha monza Paulo yasia watu awa ni mundu ume otese ngai ote wa Kristo nawe kana mundu ume mwikalela wako no tuma mundu wa change nondo true color still isi koimana isu ndeto cia ngo biblia cia ngo ya mundu ingengani kwisi ndio cionthe uimana maybe mwekala but ono kana ngo miaka 10 mundu amwite kubithondo no abithe but it is ndio cionthe ibithawa na ndizi ona andu mamanda true colors sieba ningi no nzani agua nondo true colors zio manda mundu machua na mundu wina kikio changai na mundu wina ndaya na mundu wina ndaya ndola wakomana friends make wakomana na andu moime okotabia mwetu wito ndaya na itu mina pasta kwa ukupipyu andu la mekwibania metha mena wendo mwingi manenganete ndaya lakini nginena na andu ala matwanite ndiwa mundu mo kumbeane basio niwa mundu imbe pompa pe thina ndiwa mutwana mo musio metha mendo na mendanite manenganete ndaya palikila thina papa yambe wendo ni decision nuwe wamwe kwenda mundu na ni unconditional so mundu usi wisa kwethia mayenda imia wendo ukitaimewa no totange watange woyu watange une wapoye watange lakini imekalile ne kwete utange pisa nesa thina uka wa mina kwenda mundu kana mwambisi otwana kwibania wendo usi wailite imewa yumuno ndwailite otilwa ndwailite wisa kwithia ni wasoya lakini kumwe kitumando wendo ndothela ni mazoea kasa kwithia kiki beticha oi mwemewa payila respect number 2 ingo titru okay na niyo wangulie kulia ile ya true colors ngo ya kwithe inde ibingwe ngo ya kwa mundu ta Samson ne wendie ndelila abigya ngina waziona ningo tabia kila pina umaba wendo ibina biblia ya wendo ni we ibina takego no ta wadizi nzombe so nande pastor pe mando mengi tu yetunene ya musini witha na andu meke bathokane pe inya pe thebe ciana na kila mundu pe ila rolelo pe ondu wika ne kendo cithia mundu ana wongama no nandi nitukwesa kumantha muthenya ungi nikenda tumine mondo ano wetutethia muno na inde inge wande icothelela ba nitukwesa kukweta ingine uvya muno ndo kukamutongo TV asante thank you so much naindi mondo musesekeni kilungu cha amuka wina kwa Steven Mwamava Mutongo TV ngwatanyo ya mukamba takithio unenanyo uitundu katheleleva indi tuwende sindina mitandao yitu amekumukanile Facebook twithe wa Mutongo TV ndini wa mutandao witu wa YouTube idha ni Mutongo TV official Instagram ni Mutongo_TV na indi wathibaya kwa Twitter no wike na mutumita kwa kisungu keep tweeting
@Mutongoi TV KE @Director Mwema tutumia #amuka thini wa kilungu kinyi ni tawa Steven Mwema muvena ndaye kwa kunondo wako sese kuma mwambio mpaka muthieni kwendea usese mwelu wa ilungula siate twavika saa muonza komana nakwa va Mutongoi TV ngio lutela vilingi wa movo kwa oyu tioneza. Inu ni Mutongoi TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek.